Wel, nos dda, croeso cynnes I chi i'r oedfa heno. Ni'n ddiolchgar I Gwyn am yn arwen ni heno yn yr oedfa. Does dim llawer o goeddi. Ni'n cyfle ni gael paned gyda'n gilydd ar ddiwedd. Ond gan bod ni'n wythnos hanner tymor ysgolion, does dim rhai o'r digwyddiadau arferol ymlaen yma o hyd ar nos Fawrth am 7:45, felly cofiwch am hynny os chi'n gallu bod yma. Hefyd, bore yma, oedd Amanda'n sôn yn y stori plant am y banc bwyd. Am y casgliad y mis ar gyfer mis Hydref wedi bod casglu nwyddau neu rhodd ariannol os hoffech chi tuag at y banc bwyd. Mae da I roi yn ystod yr wythnos hon, neu hyd yn oed y Sul nesaf, fi'n credu bod Gwydion yn meddwl mynd i'r eglwys yn Gybalfa sydd yn trefnu o fyna. Felly, nid wythnos yma yn wythnos ganlynol. Felly, cofiwch bod cyfle I rhoi o hyd. Ac yna wythnos nesaf, os dyw ei mynd, nôl yn saff dyn ni'n gobeithio, ac yn arwen ni yn y ddwy oedfa bore Dydd Sul nesaf, ac yn y bore wedyn bydd ysgolion Sul i'r plant ag yr oedolion fel arfer. Nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd fe. Diolch I ti am yr hyn ni wedi derbyn o ddiwrtho ti yn barod heddi. Ni'n diolch I ti bore yma am atgoffa ni bod ti yn dduw sydd yn fawr ac yn rhyfeddol ac yn ofnadwy a thallu, ond hefyd y fod ti'n dduw sydd yn dyner ac yn agos ato ni. Yn wir, ni'n diolch I ti, mae ti yw'r agosaw bob un at enaid gwan, ac ni'n ymwybodol heno o'n gwendid ni, o'n hangen ni, ac felly arglwydd yn gweddio yn dras di I fod yn dyner a ni ac I drin ni yn ofalus, ond bydded y cyfan arglwydd ni'n gofyn clod a gogoniant I thenw di. O arglwydd ni'n gweddio I ti'n erthu Gwyn wrth I fe yn harwen ni, ac o ddiw ni'n gweddio a bydde ti'n helpu ni I symud unrhyw beth arall sydd yn meddyliau ni ar ddechrau wythnos arall, un ochr, a bod ysbryd I wir yn llenwi ni, a bod ni'n ymwybodol dy fod ti dy hun yn ymwneud ni, ac yn siarad ni, ac yn newid ni, I fod fwy tebyg I dy fab yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni yn diolch I ti bod e'n bosib dod ata ti oherwydd a bod ni'n gallu dod ynddo fe heno, trwy'r ysbryd lan, ac felly ni'n gofyn y byddai'r cyfan, nid yn unig nawr, yn yr awr neu'r amser nesaf yma, I glod ond byddai'n bywydau cyfan ni, a gwaith yr eglwys I gyd, yn dwy'n mawl I enw Crist. Amen. Fe gan yn emyn gyda'n gilydd. Yn llyfr Methodistiaid, 286. 286. Gras, o'r fath beraidd sain. I'n Crist, hyfrydlais yw. Gwna hwn i'r nef berseinio byth, a'r ddeiar oll a gliw. Gras rhad a drefnodd ffordd I wared ei o'r fyd, a gras a welir ym mhob rhan o'r ddyfais hon I gyd. Gras daeth am traed yn ôl I lwybrau'r nefoedd lan. Rhydd gymorth newydd un bob awr I fyned yn y blaen. Gras a goron ar gwaith, draw mewn anfarwol fyd, a chaiff y clod a'r moliant byth gan luoedd nef ynghyd. Gadewch I ni ganu gyda'n gilydd.
Ddarllen wair diw o lythyr Paul at Effesiaid ar ail benod. Effesiaid penod 2. Ac dwi'n mynd I ddarllen o gyfieithiad William Morgan. Mae'r cyfieithiad newydd, os dim byd yn bod yn yr achos yma, ond mae cyfieithiad William Morgan yn yr achos yma yn well. Felly, Effesiaid penod 2, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. A chwythau, Paul yn sgrifennu at Gristnogion nawr, yn Ephesus, a chwythau a fywhaodd fe. Pan oeddech, chi Gristnogion, roedd na adeg pan oeddech yn feirw mewn camweddau a phechodau. Yn yr rhai a rhodiasoch gynt yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr hon yn gweithio ymhlant anufuddod. Oeddech chi ddim yn sylweddoli hynny, ond ar un adeg roeddech chi mewn gwirionedd dan ddylanwad y diafol. Oeddech chi'n meddwl bod chi'n rhydd I wneud fel oeddech chi'n dymuno, ond nid yn yr gwir. Roeddech chi dan ddylanwad y diafol mewn gwirionedd. Ac oherwydd hynny, roeddech chi ymhlith plant anufuddod. A dyw hynny ddim yn dod mas yn y cyfieithiad newydd. Plant anufuddod. Dyna oeddech cyflwr chi. Ymysg yr ai hefyd y bu ein hymerweddiad ni oll gynt yn chwantau ein cnawd, gan neithir ewellysiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddim ni, fi gyda chi, fel ni o'n ni hefyd, mydd Paul, do'n ni ddim gwahanol, mae pawb wrth natur yn yr un cwch. Roeddwn ni yr un peth a chi Effesiaid a phawb arall hefyd wrth natur. Yr oeddim ni wrth naturiaeth yn blant digofaint, megis eraill. A dyw hynny ddim yn dod mas ar y cyfieithiad newydd chwaith, ynddo? Plant anufuddod, ac oherwydd hynny, plant digofaint, dan ddigofaint Duw. Mae'r naill yn dilyn o'r llall. A mae'n bod ni'n blant anufuddod, felly rydyn ni'n blant digofaint, dan ddigofaint Duw. Megis eraill. Eithir Duw. A dyw hynny ddim yn dod mas yn y cyfieithiad newydd chwaith, ynddo? Mae'r cyfieithiad yn ddigon cywir, ond mae'n colli effaith y geiriau rhywsyd. Mae yna wrthgyferbyniad yma, yn does? Fel hyn oeddech chi, bwm, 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 bwm. Eithir Duw. Mae Duw wedi gwneud rhywbeth. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad, trwy yr hwn a carodd fe ni, pan oedd ddim feirw mewn camweddau, a'n cyd fywhaodd ni gyda Christ. Trwy ras yr ydych yn gadwedig, ac yn cyd gyfododd, ac yn gysododd I gyd eistedd yn y nydfolion leoedd yng Nghrist Iesu. Fel y gallai ddangos yn yr oesoedd y ddaiau, regorol olyd ei rasef trwy ei gymwynysgarwch I ni yng Nghrist Iesu. Canis trwy ras yr ydych yn gadwedig, trwy ffydd, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw ydyw. Nid o weithredoedd, fel nad yn ffrostiau neb. Os gyda ni ddim lle I ymffrostio ger bron Duw, nag oes? Os ydyn ni'n feirw mewn camweddau phechodau yn ôl ein natur ni, os ydyn ni'n dan dylanwad Satan ac yn gwneud beth bynnag oedd e'n dweud wrthyn ni bod ni ddim yn sylweddoli hynny, os ydyn ni'n ymroi i'n chwantau ni, yn dymuniadau aniwiol ni, I fyw fel y byd o'n hamgylch ni, pa le sydd gyda ni I ymffrostio, I frolio'n hunain ger bron Duw.
nid o weithredoedd. Allan ni ddim ennill yr iachwydwraeth trwy weithredoedd da. Fel nad ymfrostiau neb. Ysgydden ni ddim lle i ymfrostio. Canysau waith fod dim wedi yn creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da. Y rhai a ragdda'r parodd Duw fel yr hodiau ni ynddynt. Wel. Mae dy fi awydd darllen y darn eto, ynddo? Mae e mor gyfoethog, ynddo? Mae mor gyfoethog. Gadewch chi weddio gan ein gilydd. Diolch am dy air, o Dduw. Diolch am wirionedd dy air. Dy air di sydd wirionedd. Diolch am wirionedd y geiriau yn ni wedi darllen yn awr. Ie, yn un cyfadde gyda frondir o'n adeg pan oedden ni yn feirw mewn cymweddau a phechodau. Roedd yna adeg pan oedden ni dan ddylanwad, dan awdurdod y diafol, yn tybio yn bod ni'n rhydd i wneud fel oedden ni'n dymuno, ond mewn gwirionedd, dan ni fawd ef. Yn un cyffesu, oedd yna adeg pan oedden ni just yn dilyn ein dymuniadau yn chwantau'n hunain, a gwneud yr hyn oedden ni yn dymuno i wneud, ac yn mynd i ble bynnag oedden ni yn dymuno mynd, ac yn dweud pethau fel oedden ni'n dymuno i dweud nhw. Roedden ni'n blant anufuddod, ac oherwydd hynny roedden ni'n blant digofaint, megis eraill. Ond diolch am wirionedd dy air di. Diolch am y ddau air yna. Eithir Duw. Pan oedden ni yn y cyflwr tywyll anobeithiol hwnnw. Fe nes ti rhywbeth. Fe ddes ti ato ni. Ie, trwy ras yr ydym yn gadwedig. Trwy ffydd yn Iesu Grist dy fab. Ac ydyn ni'n diolch am dy drigaredd yn Iesu Grist. Am dy gymwynos garwch i ni yng Nghrist Iesu. Dy waith di ydym. As gydyn ni ddim lle i ymffrostio, i frolio yn hunain mewn unrhyw ffordd. Wyt ti'n gwybod y gwir amdano ni. Ac i ni'n gwybod rhywfaint am y gwir hwnnw hefyd. Ond yng Nghrist Iesu, dy waith di ydym, wedi yn creu yng Nghrist Iesu i weithredoedd da, fel yr hodiam ni ynddynt. Ni'n gweddio am dy gymorth i rodio yn y gweithredoedd da yma nawr. I ddangos yn diolchgarwch i ti am dy ras yn Iesu Grist. Helpu ni o Dduw, yr wythnos newydd sydd yn blaen ni nawr. Yn ein bywyd o ddydd i ddydd, yn ein geiriau, yn ein hymyrweddiad, yn ein meddyliau, yn ein hymwneud y phobl eraill, i ddangos dy ras tuag atom ni, yn gorlifo fel petai, i bobl eraill o'n hamgylch. Wedi yn cyflwyno ein byd i ti yn ei holl helynt, yn ei meddwl am y sefyllfa yn Wcrain ac yn y dwyrain canol, tostyria o Dduw. A wna'i di arweinwyr y gwledydd. A thostyria wrth dy bobl yn y gwledydd hyn, i'w cynnal nhw, a'i nerthu nhw, a'i gwarchod nhw, yng nghanol pob perygl,
a bygythiad. Ni'n cofio am y rhai ledled y byd sy'n dioddau am ei bod nhw'n arddel enw Iesu Grist. Bydd gyda nhw i'w cysuro, a'i harwain, a'i hamddiffyn. Ac yn cyflwyno yn gwlad yn hunain i ti, y wlad lle rwyt ti wedi ein gosod ni. Trigar ha wrth y Gymru hon o ddiw. Yn ei thywyllwch, a'i hanwybodaeth, yn ei hanghyfiawnder ac yn ei haniwioldeb. O ddiw, ymwel yn ni eto, tywalt dy ysbryd arno ni eto, i'n dwyni at y ti dy hun, trwy ffydd yn Iesu Grist. Yn y cyflwyno, yr oedfa ti nawr gan ofr am dy bresenoldeb gyda ni ac am dy fendiaeth arno ni. Yn y cyflwyno ein hunain i ti, gyda'n gwahanol anghenion a'n gwahanol amgylchiadau, a wnaed i fod yma yn ein plith, a wnaed i lefaru wrthym ni, a wnaed i ogoneddu Iesu Grist yma heno, a ble bynnag mae dy blant yn cwrdd i thyddoli. Amen. Fe ganwn eto. Emyn mawr Thomas William, Bethesda'r Fro. Chi wedi bod i Bethesda'r Fro? Dim yn bell o fan hyn, Bethesda'r Bro Morgannwg. Mae wrth ymyl lle y llu awyr yn Saithathan. A wir, mae capel bron y bod, ych chi'n dod mas o'r capel, ych chi bron y bod yn gallu cyrraedd y cyffwrdd a'r ffens mawr o gwmpas lle y llu awyr. Mae'n emyn rhyfeddol. 525 yn y llyfr yma, 525. O'r flaen o ddiw rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Pam o hir bell? Mae'n gwybod i fod yn bechadur. A dim yn meiddio, mynd dim agosach. Mae'n gwybod fod Duw yn gyfiawn ac yn sanctaidd. Ac mae'n ofni am ei fywyd. Ta yn mentro cam ymhellach. Mae'n sefyll o hir bell. Mae'n cyffesu. Pechadur yw fy enw. Ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio. A'i cheisio eto naf. Ych chi bron yn gallu teimlo a'i ing calon, ing enaid. Trigaredd i mi dyro. Rwy'n marw onis caff. Mae ar ben arna i. O'n i'n wneud i trigarhau wrthyf. Pechadur wyf mi welaf o ddiw na allaf ddim. Ac mae'n emyn gydewch chi i ganu. 525, canu gyda'n gilydd. Amen.
Wel, mae'n profiad chydig bach yn rhyfedd, sefyll o'ch blaen chi heno. Wedi dweud wrth nifer ohonoch chi, bwriad Glenys a fi oedd ymdoddi'n dawel i fywyd yr eglwys, ynddo. Heb dynnu sylw ac yn y blaen. Ond mae'n amlwg gan pobl Caerdydd syniadau gwahanol. Wedi pregethu joion yn Rhymni Street, yn yr hen gapel, ond yma tro cyntaf yn yr adeilad hwn. A pan nhw yn pregethu yn Rhymni Street, o'n i'n rhyw fath o bregethwr gwadd, ynddo? Tra heno, fi'n dod o'r gynulleidfa, dod o'ch plith chi, fel aelod o'r gynulleidfa. Felly mae hynny'n wahanol. Ac mae cwestiwn, ar beth ddylwn ni pregethu, ynddo? Ar ôl pregeth gyntaf, ynddo? Nid dyma y pregeth gyntaf, fel wedi diglir o'n nawr. Ond ar beth ddylwn ni ddweud? Ac yn y diwedd, dyma fi'n cael arwain at destun y bregeth ola bregethus i yn Aberystwyth. Nawr, nid, yr un testun, ond nid yn gwmws yr un bregeth. Ond o'n i'n teimlo, ond o'n rhywbeth addas rhywsut, ynddo? Am bregeth ola Aberystwyth, bregeth gyntaf Caerdydd. Oherwydd y testun yw, trwy ras diw, yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Mae'r geiriau hynny i'w cael yn Cynta Corinthiaid, pennod 15, Cynta Corinthiaid, pennod 15, adnod 10. Right? Trwy ras diw, yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Rwy'n hyderu bod ni'n gallu dweud fod hynny wir amdanaf yn Aberystwyth, ac rwy'n hyderu y gallai ddweud fod hynny wir amdanaf nawr yng Nghaerdydd. Trwy ras diw yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Ac fyddai pob Cristion fedru gwneud y datganiad trawiadol hwnnw. Ble bynnag i ni, ydyn ni yn Aberystwyth neu yng Nghaerdydd, ynddo? Beth bynnag yw yn hamgylchiadau ni, ydy pethau yn mynd yn wych, neu ydyn ni dan straen ac yn y blaen. Fyddai pob Cristion fedru dweud hynny, beth bynnag yw ei nodweddio nhw. Ydyn nhw'n hen neu yn ifanc? Ydyn nhw'n fyr neu yn dal? A os ganddo nhw wallt tywyll, neu wallt golau, neu wallt gwyn, neu wallt coch, neu falle ambell un ddim llawer o wallt o gwbl. Dylen nhw fedru dweud hynny gyda diolch o waelod calon. Trwy ras diw, yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Gras diw sy'n diffinio'r Cristion. Gras, cariad heb i haeddi, ffafr heb deilyngdod o'r hochor ni. I ni'n haeddi barn diw, plant anufuddod, ac felly plant digofaint. Dyna beth ni'n haeddi, barn diw. Ond yn ei ras, a mae Dyw wedi tywallt ei gariad arno, heb i haeddi, mewn unrhyw ffordd. Ac oherwydd hynny, mae'r Cristion bellach wedi ei gymodi â Dyw, trwy ffydd yn Iesu Grist, ac yn un o blant Dyw, trwy ffydd yn Iesu Grist. Ydyn ni'n gallu dweud heno o waelod calon? Ie, gall pob math o bethau fod yn wir amdano ni. Ie? Ond, trwy ras Dyw, yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Mae'n ymadrodd eithriadol o bwysig. Dyna sy'n diffinio beth yw gwir Cristion.
ydych chi'n gallu dweud y geiriau hyn? Mae yna lawer o bethau dwi ddim yn deall. Mae yna lawer o wendidau a diffygion yn fy mywyd. Ond trwy ras Duw, yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Newch chi ni edrych ar rai agweddau ar yr ymadrodd hwnnw, gyda'n gilydd. Yn gyntaf, gras y cychwyn. Gras y cychwyn. Beth i'n meddwl wrth dweud hynny? Wel, mae Cristion yn edrych yn ôl gyda phleser at y gras cychwynnol. Y tro cyntaf brofodd ras Duw. O'n i'n darllen o Effesiaid 2. Yn ôl ei natur ni, roedden ni'n feirw mewn camweddau a phechodau. Effesiaid 2, adnod 1. Roeddwn ni, fel wedi sôn yn barod, roeddwn ni dan ddylanwad, dan awdurdod, y diafol. Bod ni ddim yn sylweddoli hynny. Oeddwn ni'n dilyn pawb arall, jyst i wneud beth bynnag oeddwn ni yn dymuno wneud, heb falio botwm corn am Dduw, am Iesu Grist. Y cyfan oedd yn bwysig oedd ni yn hunain, beth oeddwn ni eisiau wneud. Ond dath tro ar fyd. Ein bod ni wrth natur yn blant anufuddod, ac oherwydd hynny yn blant digofaint, dath tro ar fyd. Cofio hanes myfyriwr oedd e'n bwriadu mynd yn feddyg. A rhyw ddydd, dwi'n yn siŵr oedd e ar y ffordd un man lle oedd e'n llytia, neu ar y ffordd o'r man lle oedd e'n llytia, ond oedd e'n pasio mynwent rhyw ddydd. Ac yn y fynwent, roedd rhywun yn pregethu yn yr awyr agored. Ac fel hyn mae'r myfyrwyr, mewn blynyddoedd wedyn, fel hyn mae'r myfyrwyr yn disgrifio yr hyn ddigwyddodd. Dyma'r bore, fydd mi gofiaf, clywais innau lais yn ef. Daliwyd fi wrth wys o ddichod, gan ei sŵn dy chrynllyd ef. Fe newidiwyd y myfyriwr ifanc yna yn y fan a'r lle. Fe newidiwyd i fywyd, fe ddath yn berson newydd trwy ffydd yn Iesu Grist. Y pregethwr, Howell Harris. Y myfyriwr, William Williams Caerdydd. Ond, rhyw droedigaeth sydyn, dramatig oedd hwnna. Nid felly mae o hyd, mae pobl yn dod i gredu mewn gwahanol ffyrdd. Weithiau yn raddol fach, dros gyfnod o amser. Mi'n hoffi y geiriau yn Efengylion 9, adnod 25. Y dyn dall, Iesu Grist yn adfer i olwg iddo. Ac mae'n amlwg bod y dyn dall, doedd ddim yn deall llawer o ddiwynyddiaeth. Falle bod e ddim cweit yn gallu egluro sut oedd Iesu Grist yn wir ddiw ac yn wir ddyn ac yn y blaen. Falle bod e ddim yn cofio ble oedd Iesu Grist wedi cael ei eni. Ond dyma beth mae'n dweud pan mae'r Phariseaid yn ceisio i ddrysu fe, a'i faglu fe ac yn y blaen. Mae yna lawer o bethau dwi ddim yn gwybod, ond un peth a o ni, lle roeddwn ni yn ddall, yr wyf fi yn awr yn gweled. Ac fe all pob Cristion ddweud hynny, os cafodd y droedigaeth sydyn, neu os digwyddodd dros gyfnod hir, yn raddol, yn ar y bach. Un peth a o ni, lle roeddwn ni yn ddall, yr wyf yn awr yn gweled. Yn gweled fy mhechod, yn gweled fy iogrwydd, yn gweled fy flendydd, yn gweled fy angen am wyredwr, yn gweld mai dim ond Iesu Grist
sy'n gallu cwrdd am hangen, sy'n gallu rhoi fy ngolwg yn ôl i mi fel petai, sy'n gallu maddau fy mechodau, a'n dwy'n ni at Dduw. Sut bynnag mae'n digwydd, mae gras Duw ar waith. Sut mae'n digwydd? Wel, ddim oherwydd unrhyw beth yno ni. Wedi dweud bod hyd at syrffed yn awr, ynddo? I ni'n feirw mewn cymweddau effechodau. I ni dan ddylanwyd y diafol. I ni jyst yn dilyn pawb arall yn cyflawni ein dymuniadau ni yn hunain. Dyna'n cyflwr ni. Eithir Duw. Eithir Duw. Ac mae'n mynd ymlaen yn adnod 4. Eithir Duw, yr hwn sydd gyfoethog o drigaredd, oherwydd ei fawr gariad trwy'r hwn y carodd y fe ni. Ie, pan oeddym feirw mewn cymweddau, a'n cyd-fywhaodd ni gyda Christ, trwy ras yr ydych yn gadwedig. Wel ie, trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf, ynddo? Oni bai am ras Duw, byddwn ni'n dal yn farw yn fy mechodau yn cymweddau. Oni bai am ras Duw, byddwn ni'n dal yn un o weision Satan. Oni bai am ras Duw, byddwn ni'n dal i fynd gyda'r dorf a niwio i gyflawni ffyndymuniadau hunanol balch fi fy hun. Eithir Duw. Wel, ie. A mae'n mynd ymlaen, nes ymlaen yn pen y 2 o Effesiaid mae'n anad 8, canes trwy ras yn y dechrau gadwedig. Trwy ffydd, yn Iesu Grist, a hynny nid ohonoch eich hunain, rhodd Duw y Duw. Rhodd Duw yw'r cwbl, nid o weithredoedd fel nad yn ffrostiau neb. Mae Williams Pantycelyn nes ymlaen yn dadansoddi. Mae'n holi hun. Sut digwyddodd hyn i gyd? Sut des i'r cyflwr yma? Newydd yma? Ble'r unynodd fy nymuniad? Ble dechreuodd fy awydd am Dduw ac am bethau Duw ac am i fyddhau i Dduw ac am garu Duw? Ble'r unynodd fy nymuniad? Ple cael fy syrchiadau dan? Ple daeth hiraeth im am bethau fi ma'n ei cysau o'r blaen? A dyw i ddim diddordeb o gwbl ynddyn nhw. Pethau Duw, gwastraff amser, ynddo? O'n i'n ei cysau nhw. O'n nhw dan ar yng nghroen. O'n nhw ddim eisiau gwybod. Iesu. Cwbl ydyw gwaith dy law. Ie. Trwy ras Duw yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Pechaduriad ydyn ni. Wrth natur. Rhai sy'n gwrthryfela yn erbyn Duw. Wrth natur. Gelynion i Dduw. Wrth natur. Ond trwy ras Duw, yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Sut ydyn ni'n ymateb i hyn? Wel, yn gyntaf trwy ymostwng, trwy ymostwng. Ewyn mawr yn Saesneg Augustus Topley di. A debtor to mercy alone. Rwy'n fi mewn dyled i Dduw. Ystod fi ddim lle i ymffrostio, i frolio fy hun o'i blaen. Rwy'n gwbl 100% dyledus iddo fe. Trwy ras Duw yr ydwyf, yr hyn ydwyf. Chi rioed wedi bod i Rochester yn Swydd Caint. Lle diddorol iawn. Mae'n gysylltiedig â Charles Dickens. Mae yna eglwys gydeiriol yno.
Yn Rochester, mae yna stryd o'r enw Crow Lane. Crow Lane. Ac os ych chi'n cerdded lawr Crow Lane, ych chi'n dod i waelod y stryd ar y gwyl, a mae yna plasti ar y dde, plasti, yn dyddio nôl i'r oesoedd canol. Ac mae'n lle crand a diddorol, deniadol. Gallwch chi dalu i fynd mewn os ych chi'n dewis. Ond ochr arall yr hewl, mae yna deilyn arall sydd ddim yn grand o gwbl. Ond yr enw ar yr adeilad arall yw Grace Cottage. Ac wy'n hoffi'r enw hwnnw. Beth yw'r Cristion? Grace Cottage, ynddo. Hynny yw, dim ond bwthyn, dim byd crand, dim byd i dynnu sylw. Beth amdano ni yma heno? Os dim byd arbennig amdano ni, nagos? Pobl digon dinod, di-sit. Pwy sy'n mynd i wneud sylw ohono ni? Mae e just yn bosib. Bydd ambell un ohono ni rhywsut yn cael ein henw yn y dinesydd. Go bryn byddwn ni yn y Western Mail, a dim gobeith i ni fod yn yr Eco. Does neb yn mynd i dynnu sylw ar bwthyn, na'r cafon ydyn ni. Ond Grace Cottage. Mae'r Cristion yn byw yn Grace Cottage. Yn wir mwy na hynny, Grace Cottage yw'r Cristion. Nid ein bod ni'n byw yn Grace Cottage, efo hynny'n wir, ond mae gras Duw yn byw yno ni, ynddo? Grace Cottage yw'r Cristion. Mae'n enw arall ar gyfer y Cristion. Roedd Elvis Presley yn byw yn Graceland. Ond plasti enfawr, plasti moethus oedd Graceland, ac mae yna rhyw wrthgyferbyniad yn does rhwng Graceland a'r plasti enfawr moethus yma. Nid felly'r Cristion. Dim ond bwthyn yw e. Ar cyfan, dim byd i wneud ffws mawr amdano fe. Ond fod gras Duw yn preswylio ynddo. Ac oherwydd hynny, mae yn ymostwng. Dim ond bwthyn ydw i, dwi'n yn cyfri am lot. Ond mae gras Duw yn preswylio, yn trigo, yn byw yno fi. Ymostwng felly. Ac wedyn, rhyfeddu. Mae'n debyg fod yna emyn Saesneg sy'n dechrau rhywbeth fel Amazing Grace. Ac mae'n wir yn dweud. Mae'n wir. Pam y Duw wedi tywat i ras arna i? Fi o bawb. Pam y Duw wedi trigyrhau wrtha i? Dwi ddim yn deall. Mae'n rhyfeddol fod Duw wedi cofio amdano fi. Diolch iddo byth am gofio llwch y llawr. Dyna beth ydw i. Llwch y llawr. Ond mae wedi trigyrhau wrtha i. Mae wedi tywallt ei ras arna i. Mae'n rhyfeddol. Trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf, ac rwy'n rhyfeddu. Ac wedyn hefyd, wrth gwrs, yn ei llawenhau. Beth sydd yn peri llawenydd i chi heno dywed? Chi, rhaiau, falle, gwneud yn dda mewn aroliadau yn rhywbeth fel ni. Cael anrheg arbennig, amser penblwydd a amser nadolig. Llawenhau pan fydd tîm rygbi Cymru neu tîm pêl-droed Cymru yn curo Lloegr. Ond does dim llawer o lywenydd wedi bod ers rhai blynyddoedd. Na. Ond mae'r llawenydd yma yn wahanol.
trwy ras diw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Be ganon ni yn y hemyn cyntaf? Gras o'r fath beraidd. Mae'n felys y fath beraidd sain i'm clust hyfrydlais yw. Mae'n peri hyfrydwch i mi. Wy'n wrth y modd yn meddwl am ras Duw. A'r fel y dath Duw a fi, sut bynnag yw nath ei hynny yn eich achos chi, y modd y dath Duw a mi i gredu yn Iesu Grist a phrofi ei ras am y tro cyntaf. Dyna beth yw sail Llywenydd. Oherwydd wrth ddod at Iesu Grist, mae'r Cristion nawr, mae'n cael bywyd newydd, mae'n cael maddeuant i holl bechodau, mae'n cael cymod a Duw, perthynas newydd a Duw, mae'n cael gobaith newydd, mae'n cael goleuni newydd, mae'n cael cyfeirydd newydd, pwrpas newydd i fywyd, mae'n berson newydd, yn greadigaeth newydd, yn Iesu Grist. Mae'n gallu dweud, trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf, ac rwy'n llawynhau. Beth bynnag yw fy amgylchiadau allanol, mae yna rhyw lywenydd mewnol gyda fi am fod Duw wedi tywallt ei ras arnaf yn Iesu Grist. Gras y cychwyn. Ac mae'n braf edrych yn ôl at pan ddaeth Duw a ni i brofi ei ras am y tro cyntaf. Ond yn ail, gras y cynnal hyd yma. Gras y cynnal hyd yma. Trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Ac mae gras Duw wedi fy nghynnal i hyd yma. O'r adeg honno, pan ddes i gredu yn Iesu Grist am y tro cyntaf, mae gras Duw wedi fy nghynnal i hyd yma, hyd yn awr. Pan ddathlodd Eglwys y Fyngeledd Aberystwyth i Phen-blwydd yn 5 rhaid blynedd yn ôl nawr, dyma'r Eglwys yn rhoi plat i Gordon MacDonald, y gweinidog a'i wraig Rina. Ar y plat oedd yna ddyfyniad o 1 Samuel 7:12. Hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd na ni. A dyna beth mae'r Cristion yn gallu dweud. Hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd na ni. Wedi bod yn Cristion ers hyn o fisoedd, hyn o wythnosau, hyn o flynyddoedd. Ond mae Duw wedi fy nghynnal i hyd yma. Dyw ddim wedi fy ngollwng i, dyw ddim wedi fy ngadael i, dim wedi gollwng gafel. Mae wedi fy nghynnal i hyd yma. Am cynorthwyo hyd yma. Mae yna ymadrodd eitha poblogaidd yn Aberystwyth. Dwi'n yn siŵr eich wedi clywed e lawr yma yng Caerdydd. Rydyn ni yma o hyd. Chi wedi clywed e? Gall y Cristion weiddi. Rydyn ni yma o hyd. Gweitha pawb y phopeth, ie. Gweitha pob gelyn o'r tu allan, pob bygythiad, pob perygl o'r tu allan, pob gwendid a methiant a diffyg tu mewn, pob siom, pob rhwystyr, pob codwm, pob llythriad yn ôl i bechod. Trwy ras Duw, rydyn ni yma o hyd. Yn wir, Catrin, rwy'n cael gai newid yr emyn ola. Bydde hynny'n bosib? Trwy ras Duw, yr ydym, yr hyn ydym. A trwy ras Duw, rydym yma o hyd. Ie, gweitha pawb, ac gweitha popeth.
Rwy'n ni yma o hyd. Sut ydych chi'n ymateb i hynny tybed? Diolch. Falle bod ddim llawer o siap arno ni. Falle bod ni'n gwybod, dyn ni ddim yr hyn ddylen ni fod. Dyn ni ddim yr hyn licen ni fod. Ond ble fydden ni heno oni bai am ras Duw? Fe sydd wedi yn cynnal ni, a'n gwarchod ni, a'n dwy ni hyd yma, i ni wedi siomi fe dro ar ôl tro, i ni siomi yn hunain droi yn lawer hefyd. Ond trwy ras Duw, rydyn ni yma o hyd, mae wedi yn cynnal ni hyd yr eiliad yma. Ble fyddwn ni oni bai am ras Duw? Trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Ac rwy'n diolch iddo am fy nghynnal fod yr afael sicraf fri. Ac nid yr unig am bod ni'n diolch, ond ein bod ni ag agwedd wedyn, agwedd wahanol. Dyn ni ddim yn digaloni pan fydd pethau yn mynd yn anodd. I ni'n gallu edrych yn ôl a gweld fel mae Duw wedi yn cynnal ni hyd yma. Dyn ni ddim yn digaloni wedyn. Dyn ni ddim yn gadael i amgylchiadau yn llethu ni. Dyn ni ddim yn gadael i fan broblemau bywyd yn llorio ni. I ni'n gwybod fod Duw wedi yn cynnal ni hyd yma. Ac felly rydyn ni'n ymddiried ynddo nawr ac i'r dyfodol. Trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Ac oherwydd hynny, erwydd pethau yn gallu bod yn anodd ar y degau, rwy'n mynd i ddal ati, rwy'n mynd i ddyfal barhau, doed a ddelo. Ac yna i orffen. Gras y cadw i'r dyfodol. Os ydyn ni wedi profi gras y cychwyn, Duw yn dod yn ni i gredu yn Iesu Grist. Os ydyn ni yn awr ac wedi profi gras y cynnal, gallwn ni fod yn gwbl sicr y bydd Duw yn ei ras yn ein cadw ni i'r dyfodol. Yn ein dwy ni yn ddiogel i ben ein taith ni yma ar y ddeiar. Trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Y gallwn ni newid amser y ferf. Trwy ras Duw y byddaf yr hyn fyddaf. Nawr ac i'r dyfodol felly. Emyn top ledi eto. The work which his goodness began, the arm of his strength will complete. Wel, mae'n siŵr o wneud, ynddo? Mae'n siŵr o wneud. Chi weld, dyw gras Duw ddim yn rhedeg mas. Allen ni byth yn dweud bod, wel, mae Duw wedi tywallt ei ras yna wrth ddod fi i gredu yn y lle cyntaf, ac mae wedi fy nghynnal, eto yn ei ras, mae wedi fy nghynnal hyd yma, ond wedyn, tybed oes digon o ras gan Dduw ar ôl i'm cadw i'r dyfodol. Da fi gof plentyn o y rai drws nesaf yn cnocio yn drws ni yn weddol aml am fod oedd hi wedi redig mas o arian i roi yn y metr trydan. Nod y bobl yma ddim yn gwybod beth yw metr trydan ynddo. Ond oedd rhaid bwydwr metr trydan gydag arian, a fel fi'n cofio pisydd deiswll, florin, pisydd, florins ynddo. Ac oedd hi'n rhedeg mas o darnau o hyd ac o hyd. Ac oedd mam
yn gwybod hyn, ac felly yn cadw rhyw bentwr bach o'r arian yma, yn barod at y tro nesaf, bydd y cymydog yn curo drws ac mae'n ni yn y twyllwch, ddim yn gwybod beth i'n wneud. Oedd hi wedi redeg mas. Nid felly Dyw. Diolchwch ar Effesiaid penod 2 eto, adnod 4. Aethyr Dyw, yr hwn sy'n gyfoethog o trigaredd. Dyw trigaredd Dyw ddim yn mynd yn bryn ac anosaeth, fel y gallai ddangos yn yr oesoedd y ddeiau, ragorol olyd ei ras ef. Mae bron fel bethau Paul yn rhedeg mas o, nid rhedeg mas o arian, ynddo? Ond rhedeg mas o eiriau i fedru cyfleu mawrydd, golyd, gras, Dyw. Dyw gras Dyw ddim yn mynd yn bryn. The work that his goodness began, the arm of his strength will complete. Wel, ie. Sut ydy ymateb i hynny? Wel, mae'n anogaeth i ni, yn dwi. Doed a ddelo, beth bynnag sydd o'n blaen ni, a dyn ni ddim yn gwybod hyn, dim un ohono ni. Ond bydd gras Dyw yn ddigon i ni. Fydd ddim yn rhedeg mas o ras yn ein hachos ni. Allai beth y bod yn wir, bydd gan nhw ddigon o ras i rai eraill o'i blant, ond pan ddaw yn tro ni, sdim ar ôl. Na. Rhagorol olyd ei ras ef. Mae'n anogaeth i ni i ymddiried ynddo, beth bynnag ddaw, bydd ei ras ef yn medru yn cadw ni i'r dyfodol. Ac mae hynny wedyn yn arwain at hyder, yn dwi? Mae gen ni ddiffyg hyder yn ni yn hunain, i ni gwybod am ein gwendidau ni, a'n methiannau ni, a'n diffygio ni, dro ar ôl tro. Williams Pantycelyn eto, cwmpo ganwaith i'r un bai. Oedd yn nabod i galon i hun, ac yn siarad dros bob un ohono ni wrth ddweud hynny. Stan ni ddim hyder yn ni yn hunain, ond mae gyda ni bob hyder yn y Dyw yma sydd yn medru yn cadw ni pob cam o'r daith sydd yn blaen. Top lady eto. Ydy, Emyn? Yes, I to the end shall endure. Mae'n gwbl hyderus. Nid yn fe ei hun, ond yn gras Dyw yn ei gadw fe. Hyd y diwedd, ac nid jyst hyd bron y diwedd, ych chi'n clywed yn chi, neu'n gweld ambell un yn rhedeg marathon, a dim ond rhyw 20 llath sydd ar ôl, ac maen nhw'n collapsio ar y ffordd, dyn nhw'n gallu cyrraedd yr holl bellter. A dwi'n mynd i baio nhw. Ond nid felly mae gyda'r Cristion. Mae'n ddiogel yn llaw i dar nefo. Ac mae gras Dyw yn ddigon i'w gario pob cam o'r ffordd. Trwy ras Dyw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Ac oherwydd hynny, rwy'n ymddiried yn y Dyw hwn. Rwy'n hyderu ar y Dyw hwn. Doed a ddel. Yn taith y Pererin, yn ni'n dod ar draws Cristion yn y tudalennau cyntaf. Mae Cristion yn byw yn dinas digofaint. A dyna sut ni'n cwrdd ag e. Mae'n darllen am hyn ac mae'n dechrau poeni, pryderu, ofni, cael braw. Rwy'n byw yn dinas digofaint. Beth allai wneud? Hynny yw, mae'n sylweddoli wrth natur, mae'n farw mewn cymweddau effechodau.
Wrth natur, mae wedi bod yn was i'r diafol ar hyd I fywyd. Wrth natur, mae wedi bod yn dilyn y dorf yn ei hanywioldeb. Ac mae hyn yn aflynyddu arno fe, yn ei boeni fe. Mae'n un o blant anufuddod, ac oherwydd hynny, mae'n un o blant digofaint. Ble chi'n byw heno? Yn dinas digofaint? Neu yn Grace Cottage? Os ych chi'n byw yn dinas digofaint, mae angen mawr arnoch chi yn does. Mae angen mawr. Oherwydd yn hwyr neu'n hwyrach, fe fydd digofaint Duw yn syrthio ar bob un sy'n byw yn y ddinas aniwiol honno. Os ych chi'n byw yn ddinas digofaint, ewch at Iesu Grist. Gyfynnwch iddo yn ei ras I drigarhau wrthych. Ie, be ganon ni? Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Ewch ato, ewch ato. Credwch ynddo. Ynddo fe gewch chi brofi gras Duw, hyd yn oed I bechadur, yn enwedig I bechadur fel chi. Ac os ydych chi eisoes wedi cael eich symud o ddinas digofaint I Grace Cottage, gofyn iddo am fwy o ras. Un fendydd drwy, ni cheisaf ddim ond hynny, cael gras i'th garu di tra fwy, cael mwy o ras i'th garu, mwy o ras i'th garu, mwy o ras i'th anrhydeddu, mwy o ras i'th ogoneddu am y mywyd o ddydd I ddydd, mwy o ras I ymostwng I ti, mwy o ras I fyddhau I ti, mwy o ras I fod yn ddisgybl, I fod yn blentyn I ti, fel y dylwn I fod. Mwy o ras I gydnabod fy nyled, aruthrol, anfeidrol, tragwyddol I ti, mwy o ras I ddiolch I ti o waelod calon. Trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Rwy fi wedi profi gras y cychwyn. Rwy fi nawr yn profi gras y cynnal hyd yma. Ac o hynny sy'n ar ôl ym mywyd, byddai'n profi gras y cadw i'r dyfodol. Oherwydd trwy ras Duw yr ydwyf yr hyn ydwyf. Fe ganon ni gyda'n gilydd. Nid rydyn ni yma o hyd, gewch chi ganu honno ar y ffordd adre. Anthem fawr y Cristion, dim ond chi feddwl ydy. Trwy ras Duw, rydyn ni yma o hyd, gewch chi ganu hi ar y ffordd adre. Ond fe gawn ni ganu yma yn y llyfr 610. 610. Drychwch ar y geiriau. Unwaith eto mae Pant y Celyn yn siarad dros o'i hun, ond mae'n siarad dros bob un ohono ni, yn dwi? Torri nes fy addunedau. Gant o weithiau, mae eithau rhy anobeithiol. Ac mae'n rhaid wrth ras anffeidro I gadw euog fel mae fi. Dyna'n unig obaith. Gras Duw yn Iesu Grist.
wrth yr orsef roedd yn cwympo, ac nid oes sy'n enw i mas, ac y rydd i'n feddyginiaeth, ond yn unig gorsedd gras. Fanna mae fy ngobaith, fanna mae fy unig obaith. Gras fel moroedd, wel ie, sdim prinder nag oes. Gras fel moroedd, all fy achub, ac yn y blaen. 610 yn y llyfr. Caerdydd yn dweud wrthyn ni, rhyw ddydd, y byd hwn yn mynd yn ilw, yn cael ei losgu yn llwch mân. Yn y dydd hwnnw, y bydde di'n cael y clod a'r gogoniant rwy ti yn ei heiri. Ond yn ein gofyn yn awr yn tad, y bydde di'n cael y clod a'r gogoniant yn ein calonau, yn ein bywydau yn awr. Ie, heno, yr wythnos sydd o'n blaen, gweddill ein bywyd, i ti gael y clod a'r gogoniant, oherwydd dy ras rhyfeddol, rhad,
tuag atam ni yn Iesu Grist. Gras ein hargwydd Iesu Grist, a chario Dyw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydda gyda ni oll. Amen.